Гьединго яс гьарун рачӀани, диналъул вацал, дой ясалъул инсудаги, цинги доздаги тӀадаб буго хал гьабизе, щив яс гьарун вачӀинав вугевали. Гъосуги ккола хал гьабизе. ТӀабигӀат квешав чиясе яс кьезе бегьуларо. Дин загӀипав чи, гьединго ясалъул дин букӀине кколеб гьадин, гьасулги букӀине ккола дин. Доб нилъеца васасул рахъалъан диналъул хал гьабичӀонани, дой яс йикӀуна нилъеца гӀадада хвезе гьавун. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъодинаб бакӀалъе кьунани, гъов чи вугила жиндирго гӀагарлъи къотӀизабурав чи. Гъодинаб бакӀалъе яс кьезе бегьуларо. Гьанчи нойцаго хал гьабе, диналъул вацал, чӀужу ячине кканани, васги, васасул эменги, эбелги, тухумалда вугевщинав чи ватула. Васасе чӀужу ялагьула, кӀазги балей, цинги кӀалги квеша гьечӀей, цинги дин какги балей, пуланай-пуланайха. Цо хӀуругӀиналъул гӀадинаб тӀабигӀат букӀинеб хъван, гъодинал качестваби ругей гӀадан йикӀуна гьасие къваран. Гьазул жедерго вас вукӀунаро кӀиго капкиде восилегӀан гьасул жо. Жедерго васасул хал гьабе гъоз. Гъозул гъов вас вукӀун ватанани, гъова къаси-къаси свердила, цинги махӀцанщинаб жо гьабула, гъов къаси-къаси свердулев, гъосда релълъарай яча гъосие гъой, гъозул бачӀуна цадахъ, нагагьлъун цадахъ свердизе кканиги-ха. Гьасие ячунге лъикӀай гӀадан, гъой лъикӀай гӀадан рокъойги гӀодой кӀун йикӀуна, киведа гъов анайила, цинги гьадилан ургъалида. Гъосдаго релълъарай яча, гьав цо рахъалъе ине, гъов цо рахъалъе инеха. Ялъуни цадахъ ине.